Malä kɛ nhiam kä nath tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱th run waŋ ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam ni ɣöö bi jɛ jek, dee ji̱ thiec ni ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe kä Nuer Online TV kɛ ɣöö bi lɛr in content ba nuŋ kɛ thok nɛn ti naath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn ruac ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca ɣɔk ti cop kɛ kutdan dhieec ca kɛ pec, kä ca ram kɛl ca jɛ näk rɛy wec kä Duk County kä Jonglei State, jɛn dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ kɛ 6 kä pay 2 ruɔ̱n 2024, banɛ ruac ɛmɔ, ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɣöö ca yieen ɣɔ̱ɔ̱k ca jɛ näk kä Duk County kä ca ɣɔk ti cop kɛ kutdan dhieec ca kɛ naŋ, jäpɛ rɛy wec kä Jonglei, Murleni kiɛ jäpɛni tin jiɛn rɛy wec kä Greater Pibor Administrative Area kɛ thok thiaŋ. Ram ɛn la Commissioner kuäär Duk County, ni Peter Latjor Chol, cɛ lat ni ɣöö ca ram kɛl ca jɛ näk kɛ ɣɔk ti kutdan dhieec ti ca naŋ kiɛ ca pec rɛy wec kä Duk County, rɛy wec kä Jonglei State. Riɛk mi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th kiɛ dhɔr mi cuali Dɔrɔk, kɛ thok thiaŋ gua̱a̱th naŋ kɛ ɣɔk lo̱c kiɛ naŋ kɛ ɣɔk wi̱c, rɛy wec kä Dɔrɔk kä Duk Padiet Payam, ca lat ɣöö ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni. Ca ɣɔk ti kutdan dhieec ca kɛ naŋ, kä ca ram kɛl, ca jɛ näk kɛ kɛn, ŋuɛ̈ni tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Murle kiɛ ŋuɛ̈ni jäpɛ. Ci ŋuɛ̈ni jɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö dee kɛ ɣɔk luɔ̱c jɔk duŋdɛ ɣöö cikɛ luny jɔk kɛ tetkiɛn. Kɛn kɛ ɣɔk tɔ̱ kɛn kɛn kɛ jek, ci kɛn ɣɔk jek lo̱ ca kɛ naŋ, nan. Ci kumɛ ti rɛy wec kä Duk County cikɛ ruac kɛ kumɛ mɛn la kumɛ jäpɛ kiɛ mɛn jiɛn ŋuɛ̈nikiɛn, bikɛ ɣɔk bi naŋ rɛy wec kä Jonglei, la ŋuɛ̈ni tin kɔn la ŋuɛ̈ni Pibor kiɛ ŋuɛ̈ni jäpɛ. Ci kuääriɛn ni Abraham Kilaŋ, ram la lɛri lat kä ji̱ PAA kiɛ Greater Pibor Administrative Area, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö thilɛ thok mi ci kɛn liŋ, ɛn ɣöö tëë ɣɔk ti ca naŋ kɛ ram mi ca näk, rɛy wec ɛn wi̱ni kä Duk County. Ci kɛn lat ɣöö kui̱c nɛy ɛ, kui̱c mɛn nɛy mɛn dan ci ɣɔl lat, thil ram ci lat nɛy, ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Ɛn jäpɛ kiɛ Murleni ŋuɛ̈nikiɛn kɛ kɔr gua̱th ëë pay wee ci na ruac kɛ kɛ rɛy wec kä Akobo. Kɛ kui̱ malkä mi go̱r kɛn ɣöö dee ben kamdiɛn duŋni ɣöö ɛn tämɛ ci kɛn ca lat ɣöö cikɛ mal ɛmɔ ci kɛn ɛ däk, mi nyuɔth ni ɣöö kɛn ɣɔk tin kɔn i̱ kɛn kɛ naŋ, naŋ kɛn kɛ buɔ̱m, lo̱c ci kɛn mal ci kɛn ɛ däk ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tit ba no̱o̱ŋ kä Nuer Online TV bikɛ cua mal a liŋ kɛ gua̱a̱th dan pay kɛ bɛ rɛy kɛ jɛ. A jɛ riɛk dan ci rɔ la̱r rɛy wec ɛn wi̱ni ca ɣɔk ti kutdan dhieec ca kɛ naŋ a jäpɛ kiɛ Murleni, kɛ ram kɛl mi ca näk, mi ca jek yɛn ɣɔk. Jɛn lɛ dan di liŋ jɛn gua̱a̱th mi go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.